campfire, mae'n bwysig iawn cael beirnied o safon, a dyma chi'n ohonyn nhw, Tom Hughes o Nis Môn. Chi wedi cael bore prysur tu hwnt fyna yn beirniad i'r holl pencampwriaethau a'r prif bencampwriaeth. Do, oedd hi'n ddwrnod bendigedig o hwyl dda, hwyl dda, wyn dda, cael ei matcho para, dyna oedd y job. Ond ew, mi oedd y par wyn dyr, a hi'n i matcho i gilydd i'r dim. Oedd y pencampwyr fyd, oedd hi'n i matcho. Ond y dim i reid yr wyn bach dion ei fynd i de, wel, mae'n wyn bach del. Chi di ysgwyd y dyfroedd ychydig bach, fel arfer, yr Texel, yr Beltex, yr eina sy'n cyrraedd y brig, yr ennill y pencampwyr ar is. Ond y defa dion bach, 27 kilo, anhygol. Oedd nhw'n dwy busan mewn codin, arg oedd nhw'n cythreulig o debyg da. Oedd nhw'n rhyw fath yn union. Par oesio da. Bywch chi bwyty roi nhw ar y brig? Ond y dim. Ond wedyn, o gynnyn nhw mewn chwarter o lleid. Na fo, gyda nhw i ysdo. A o chi fel beirniad yn chwilio am ychydig bach mwy o fraster na falle beth mae'r farchnad gyffredinol angen? Di cu coch yn dain byd i mi. Fe ilicho cael y braster yn nhw. Chi gael gafal mewn siopan a gasgwn hir. A lyfio afelau i'r taim wedyn. Ond dyna moch, sagdi. Mae'n hwyl, mae'n flasus dydi. Mae'n rhaid chi gael y blas bi. Cael braster i gogynio. Ia, mae'n rhaid cael nhw. A wedyn wedi bore o feirniadu, chi wedi cael prynhawn o brynu. Do. Chi wedi prynu i gyd? Y prif bencampwyr yr wyn, yr is bencampwyr, a bencampwyr y moch. Do. Wel, i wneud y goron dryfflig nawr, chi'n meddwl prynu'r heffer hefyd? Wyddoch chi ddim. Efallai nawn i'n munud. Iawn. Ond dydw i'n rhaid o'n gwrando na fi wan, ac dyn ni'n swni gael o ddam. Ond mae am bwysig ydw i chi, bod chi yn cefnogi'r ffair yma bob blwyddyn. Ne, mae'n bwysig am nad wy. A prynu cu gorau cwsmeriad. Dyna di'n rhesan doli gyda nhw. Prynu cu gorau dyn nhw bob amser. Ydy'r pris yn mynd i godi nawr yn y cigydd? Na, di. Rydyn bris yn unio fe'n gwerthu nhw. Ond chi wedi bod yn gigydd ar hyd eich oes, a wedi dechrau'n ifanc iawn. Diddag oed, ie. A fi eisiau rhywbeth chi? Wel, newyrth yn agor siop yn Llanach y Medd, a dwi'n gofyn swn i eisiau amdana i weithio ar ei sadwn, mi eisiau ar ei sadwn. A fi eisiau rhywbeth yn ysgol ar brwm di ddau i chi. Na ddo rhywbeth. O'n i'n idio ar y bus i ni Llanach y Medd i lawr rwy'n amser cinio, a ddo'n i'n ôl yn y Llangefni efo bus, a nidio ar bus ni, a drach fi eisiau rhywbeth ar ysgol ar brwm di ddau. Dwi'n misio mynd â'n y gwaith. Ysgol orau yw'r ysgol brofiad. Ia, garan ti, ydyn ni. Wel, mae'n sicr wedi gweithio i chi, beth bynnag. Diolch o galon i chi am bod bych chi wedi gwneud dros y ffair ag ati. Nid yn unig heddi, ond dros y blynyddoedd. Na ni, diolch o'r i chi. Mwynhewch eich cynnod Nadolig. Na, i'n hwyl. O, chan i'n cynnod Nadolig, tan boxing, de. Na ni byth yn cael, ni wedi blino gormod rhwng y siop, a dyn boxing, de, fe ni'n cael cynnod Nadolig, ia. Be chi'n mynd i gael? Cipor. Darn o'r cig bochyn gorau neu yr oen neu falle rhaffer? Ie, ella. Wyddo'n ni. Jopan o'r ddau, dwi'n dreulla te. Stecan o un a dwy jopan o'r llall. Chym gwybod. Mwy newch. Diolch yn fawr iawn i chi. Na ni. Ar y Nadolig llawer. A chi llawer. Diolch.